Aniu tuang lifestyle samei kiu thu aniu tuang lungc bammei tuang lwnlung ruina gaymei tuang pumc azuh sw kasilou bo, plus fertility hei adih sw kasilou bo. Fertility samei kiu thu na chagaymei, chagay makmei tuang pary. Fertility gay e tui tei na hei chagaymei the, si e tui tei chasimei the hei the. Heikumna aniu tuang lifestyle ruina aniu tuang gaymei tuang pumc azuh sw kasilou bo, heikumna na chagay, chagay makmei tuang azuh sw kasilou bo twmei lam tei hei zauc kai zauc khou. Gaymei nunc le, nang tuang lifestyle, nang tuang daily habits, tingmik pum ta kaina bammei tuang habits hei lam sw mak ge twna ning bam khwan e. Tiki mi hei mpeyna danger swna bam khwan e. Tabui bui cho twpui ganv khou number 1 khou hei charup zangmei, number 2 khou ruina zauczangmei, number 3 khou ruina exercise sw makmei, number 4 khou ruina phone zaucna, laptop zaucna nzimangc chaeng nzip nianmei, number 5 khou ruina street food, fast food chamei kiu thu hotel khou naimei tuang taktu tumei. Hei guay ruina gaymei tuang pumc ramhmei ki tei fertility hei mpeyna low tiswlou e twna sa e. Nimei tuang habit hei ta kai bampui ganv khou thu thay mak bam nuh e. Tiki thu tingsaeng tingsaengna guangpui ganv khou hei silently zang zangna mansei tuang energy level hei, kapumc suan kaimei tuang level hei tikeilou e, number 1. Number 2 hei nang tuang hormone hei mpeyna low tiswlou e, normal tisw maklou e. Number 2 khou ruina nang tuang heart problem tipatlou e. Heikumna nang tuang hei na chasimei tuang problem hei pat puni e. Na hei cha rap nuh makna mei tuang na chamei tuang problem hei mpeyna pat puni e twna sa e. Na gaanvmei ruina na chamei tuang rate hei 1973 khou ruina guangmei hei 2% hei tingkum pum hei guang kei e twna sa e. Mi hei World Health Organization tuang report thei daina re. Heikumna mi tuang lam hei one by one, step by step hei akhat akhat swna zauc kai zauc khou. Reymei kiu thu charup zangmei le zauczangmei. Charup zangmei hei aniu tuang habit kasi liangmei the twna sa e. Mi hei nang tuang lungs na ramh mak ge kasimei, nang tuang heart na ramh mak ge kasimei, mi hei biri zangpui ganv khou hei tiki na hei chamei, cha makmei, na hei chasi e twna sa e. Reproductive system hei kabu e twna sa e, English lat sapui ganv khou. Cigarette samei kiu thu biri khou naimei nicotine le toxins kazat kazat naimei ruina nang tuang sperm DNA tui sw kasilou e tei. Khat ruina blood flow samei kiu thu aniu pumc khou zei hei tatna bammei tw ruina mei tei mpeyna tihan kailou e tu e. Hei na ramhna erectile dysfunction ni pat e twna sa e. Samei kiu thu sexual desire, samei kiu thu libido, sex drive mpeyna tihanlou e twna sa e gaymei nunc khou. Gaymei nunc guay hei sexual desire mpeyna raw puni e kaniw hei. Tabui sa khou thu mpeyna low swlou e, sexual desire, sexual function ni mpeyna low tiswlou e twna sa e. Hei zauczang khou ruina taw hei pu riau, pui riau nunc guay hei kandih khou mpeyna mi sperm count low swmei tuang problem hei face sw bam e. Kumna sperm count quality hei mpeyna low swmei tuang face sw bam e twna sa e. Mi hei zauczang khou rui e twna sa e, biri tim khou rui e twna sa e. Kaneimei kiu thu diet maintain swmei. Diet tu chui mak lap pui ganv khou, samei kiu thu diet hei healthy swmei puat tu mak lap pui ganv khou, plus nang hei nang pumc hei overweight sw pui ganv khou hei nang tuang hormone hei low tiswlou e, ramhmei ki tei hormone hei balance sw ngam mak ge, gei ta gei lang, lau ta lau lang sw e twna sa e. Visceral fat samei kiu thu aniu tuang organ deng deng naimei tuang fats ruina testosterone tw hei mpeyna lower tiswlou e, heikumna libido le sperm production hei pura low tiswlou e twna sa e. Heikumna quality ni mpeyna zero tikeilou e twna sa e. Number 3 khou ruina physical inactivity samei kiu thu kailung na dungcna, kailung na liauna, taanv tanzihna, dungc saengna dungc bammei ta tabui kaw pw tabui ganv khou hei physical inactivity twna kaw e. Taanv tat makna samei kiu thu physical activity sw makna, ball ni sna mak, ramhmei ki tei exercise ni sw mak, sna ni sna mak, tat ni tat mak, heikumna kaganv kathuicna kailung na dungcna bammei kummei, kadiu sina bammei kummei, heikumna dungzing dungzingna bammei kummei, heikumhmei nunc guay hei charup zangmei tuang makhan akhat de twna ni sa e. Gay mak hakmei tuang habit akhat de, mi hei nisa akhat de twna ni sa e. Heikumna mi ruina tabui sw bo de pui ganv khou hei heart tuang ruina tiipat e. Kumna diabetes type 2 hei tiipat e. Heikumna aniu tuang pum, aniu tuang bungc khou ruina samei kiu thu tumsimei tuang ruina, tumhmei tuang problem hei mpeyna tiipatlou e. Hei guay ruina aniu tuang fertility hei mpeyna low tiswlou e. Fertility samei kiu thu aniu thay ring the ra. Physical activity samei kiu thu aniu hei tapat tahutna kumna swmei hei taanv taanc pat taanc hut, ball katuang sna rammei tei, exercise sw rammei tei tapat thuna kumna kalungna bammei hei insulin tei mpeyna improve swlou e twna sa e. Aniu tuang heart ni tigaylou e twna sa e. Heikumna testosterone hei mpeyna tigaylou e. Testosterone twna samei hei sex hormone e. Mi ta gay e tw tei kumna tw sa khou tu reproductive system ni gay the. Exercise swmei hei gay liangmei tuang puat akhat e tei aniu reproductive health khang hei. Hei the, mei hei mpeyna gay hakmei tuang puat akhat e tw exercise swmei. Exercise sw na mak ge nunc mei pum kalungna ni physical activity swmei hei aniu tuang pum khang gay hakmei tuang puat akhat e twna sa e. Kadai swna fertility khang. Fertility tw e tw tei reproductive health sa nuh the. Reproductive health gay e tw tei fertility rate hei kau the ci. High fertility, quality fertility sa pun de. Angakmei khat nai samei kiu thu nang tuang body weight hei 5% loss sw pui ganv khou hei plus hapta khat khou hei minute 150 minutes hei exercise sw pui ganv khou hei nang tuang testosterone hei mpeyna tigaylou e twna sa e. Heikumna sperm count tuang hei mpeyna tigaylou e plus sperm tuang quality hei mpeyna kau e. Heikumna na chamei tuang chance hei mpeyna nai e twna sa e. Mi hei tabui cho tw pui ganv khou hei ningzaeng, hapta khat khou minute hei 150 hei hapta pum exercise sw e tei plus nang tuang body hei 5% loss sw e tei. Okay, body weight loss swmei tu lei khat de, thowkumhmei nuai, mei nuaimei ke nai, tu exercise compulsory twna sa tuang e. Thank you, mei a thau sa cho tw pui ganv Doctor Karthikeyan VS ruina sa tuang e. Number 4 khou ruina chronic stress samei kiu thu stress naimei. Stress tei tingsaengna nai pui ganv khou hei cortisol level hei mpeyna tigaylou e sa e. Mi hei cortisol level hei kau e tw tei aniu tuang sex tuang hormone hei testosterone hei mpeyna low tiswlou e. Kumna testosterone tuang production hei mpeyna quality low swmei ram tei mi product sw pey ngam mak tuang, secrete sw ngam makna pat e twna sa e. Stress nai pui ganv khou aniu hei zip ni zip si e, heikumna aniu pum ni kabiu e, kabiu e samei kiba kiu thu aniu tuang organ hei kasi e twna sa e. Zip mak pui ganv khou hei pui rat e. Heikum pui ganv khou hei aniu hei, aniu pum ryanra puni, kum e tw tei aniu ni mood hei low sw puni. Mood low sw kan e tw tei sexual dysfunction samei kiu thu sexual desire hei nai dat mak ni, libido hei mpeyna low tiswlou tuang. Kumna sexual, erectile dysfunction kummei sw, heikumna, heikumhmei mpeyna pat e. Stress nai pui ganv khou hei danger sw dam za tabui cho tw pui ganv khou low sperm count, sperm count hei mpeyna low tiswlou tei. Stress nai kan e tw tei sperm quality hei mpeyna low tiswlou e, fertility hei mpeyna low tiswlou e twna sa e. Heikumna thowkumhmei hei stress tei manage sw chui sw ngam e tw tei fertility rate hei mpeyna kau dat nuh de twna sa e. Number 5 khou ruina tabui cho tw pui ganv khou heat and hormones samei kiu thu. Heikumna aniu tuang pum khou hei sperm production swmei hei akum khou ruina production sw tiam cho tw pui ganv khou hei aniu pum khang suang temperature kanei padeih, kanei khou ruina padeih phau hei lower sw pui ganv khou ruina sperm hei production sw ngam tuang e the. Heikum mak ge tw tei aniu tuang same body temperature lou pui ganv khou hei aniu tuang, tabui sa khou tu testosterone hei sperm production sw ngammei tei aniu tuang sex cell hei khat sina pey ngammei tei aniu tuang body temperature hei le twna kachamhlou pui ganv khou hei aniu tuang body temperature le 2 khou ruina, aniu tuang body temperature khang suang 2 khou ruina 4 phau kei pui ganv khou ruina, mei khang suang low sw pui ganv khou ruina sperm production sw tuang e twna sa e. Heikumna aniu thay nimei ruina heat and hormones bangc khou naimei tabui cho tw pui ganv khou hei, tabui sa khou tu bike khou gari thau sengna thau pui ganv khou number 1, phurit hei chinna rit pui ganv khou phurit chinna rit the, khanglau hei chinna tuang the, khanggo hei chinna tuang the. Number 2, number 3 khou ruina laptop hei zimang chaeng hei sinthangna kummei hei. Hei guay ruina aniu tuang body hei, aniu tuang body temperature hei part kaguay ni hei zan chuyna zan ngammei ke sa na si. Normal swna guang ngammei ke sa na si. Kabam khat khou chaeng bam ni, kabam khat chaeng bam puni. Heikumna sperm production hei mpeyna low ti kei rui twna e. Production nai bam nuh di de. Tiki thu quality hei peyna low sw tina si. Quality low sw e tu tei na cha ngam nung ke si. Aniu thay nimei ruina akhat ruina, heikumna fertility hei low sw e tu tei, fertility sam tu na cha gaymei cha gaymei puan ni. Hei low sw e tu tei tabui problem cho twpui ganv khou mi hei problem akhat nai tina pat tuang di sai. Problem akhat nai timei thu mi fertility ni low sw bam tuang e chu e. Na ai chamu bammei tui kansaek thu yes karana tuang problem de, sexual tuang problem de, tiki thu kansaek ruina problem akhat nai tibui zaeng khou ruina na hei chamu bam tuang e twna sai. Hei kum ta tabui nai twna cho twpui ganv khou hei, mansei nunc guay hei sperm tuang quality low sw pui ganv khou number one, number two, testosterone hei low sw pui ganv khou, testosterone sa pui thu, sex tuang hormone, number three khou ruina sexual dysfunction. Hei guay hei tabui tuang problem nai tina cho twpui ganv khou hei diabetes hei nai tini sai. Number one, number two, heart disease naimei nunc kin kum tana sw e. Number three, nang tuang hormone sw balance sw ngam ti makna samei ki thu normal swna nang tuang hormone hei secrete sw ngam ti makna. Hei guay tuang problem kene twna sai, fertility low sw bammei, fertility low sw bammei, as fertility the twna mak ge, tiki thu problem baih baihmei ni nai tini. Diabetes kummei, heart kummei, mei ki tei tabui hormone tuang problem ngang sa ni nai tina e twna sai doctor heimei nunc guay ruina. Heikumna angakmei khat hiroumei khat na de samei ki thu, mansei rui erectile dysfunction sw e tu tei mi hei heart tuang problem ni bam nuh e. Tiki thu 100% tu nam ge, asamei ki thu, tingkummei kathumh khou ruina panguh hei heart attack sw ni lian nai. Heikumhmei pat thay tei erectile dysfunction kummei ni. Tingkum tu gei hak tirou de khat ti lung gay bam thu mak ge. Stroke sw ni mak khou tingkum lu gay khou hei erectile dysfunction hei kum pat rap rap e tu twna sai. Tingkum lu tu gap nai. Thowkumhmei erectile dysfunction kummei nang gay nai khwan the tu e tu tei doctor check up sw nina the, katun article thei rana check up sw ni tuang the, heikumna katumhna zauc ni tuang the. Tabui ruina nai tina chuni, mei hei sexual, reproductive system tuang problem na na bam nuh e. Sapui la diabetes ruina bam nuh e, heart ruina bam nuh e, tabui ruina rui bam nuh e. Heikumna aniu thay nimei ruina ramh sw mak sina nang hei check up swmei hei best option the twna sai mi tuang article pang khou. Thank you, mei guayna ta.